Is warfare. N'orutaro. Now this is what happened. Eki nikyo ekyabaireho. After the man was destroyed. Omushaija ogwo ku yaaherize kucwekyerera. I asked the Lord. Naabuuza Mukama. What was this all about? Ebi byaba biri ahari ki? And a voice told me. Eiraka ryangira. The man you saw me destroy. Omushaija ou wandeeba ndikucwekyereza. That was your great great grandfather. Ogwo yaaba ari shwenkuru yaawe ow'obutsingye bwa kabiri. Your foundation. Omusingi gwawe. Now what I knew about my foundation. Hati nyowe eki naabaire nimanya omu musingi ogwangye. What I knew about my grandfather. Eki naabaire nimanya ahari tatenkuru. My grandfather was a missionary. Tatenkuru akaba ari omubuurizi w'engiri. Wishime ku noomanya owaataaha. You're very much welcome our sister. Sister waitu Thanks twakwakiira for coming munonga. to join this battle. Webare munonga kutwegaitaho omu rutaro Now oru. you may be seated in the presence of the Lord. Mbushutame omu kuboko kwa Ruhanga. Listen. Hurira. What I knew about my grandfather. Eki naabaire. And again they would walk backwards. Bagaruka enyima. They would to find one Christian. Bakaba bagyenda baronda Omukristaayo You feel like omwe. you found your fellow brother. Okugira ngu basherure mwine ishebo. He says they would sing. Mwayetegyereza eki naagamba? So he's coming to say, where are you going? You, your family must end here. Akariyo nandwanisa ngu ninza hi? Eka yaitu neekoma aho. Ngambira muno nti abanyankole tufunye sente. Tell your neighbor that Banyankole we have got money. Naye wandibaawo level. But there might be a level gye tutannaba kuyuza. That we have not teared apart. Kasita tunaayuza omulembe guli oguddako. If we can tear apart the other generation that is coming. Another glory is going to come down. Ekitiinisa ekindi nikiza kushuuma. Listen. Muhurikirize. So I began to make calls. Ntyo naatandika kuteera amasimu. And I in Entebbe we never knew anything to do with uh, those deeper foundations. Hati itwe tukakurira omuri Kampala omu rurembo omu tawuni tutakumanya kuriya eby'omu kyaro. Growing up speaking English, tell me, but when you speak English, doesn't mean that even the demons now speak English. Twakura nitugamba orujungu muntu we. Gambira mugyenzi waawe n'obu oriyo noogamba orujungu, emizimu y'owaanyu tekumanya. Tuyita mu nyindo. It comes through the nose. Nemulowooza nti kati n'emizimu gy'abachwezi kati gyayize oluzungu. And you think that even the demons of Machwezi they have learnt English. Mugambe tosobola kugoba kintu kye bawanga mu Lukiga oyagala okigobe mu luzungu. Tell your neighbor you cannot chase away something that was given in Rukiga and you want to chase it in English. Kyogere olukiga lwe kitegeera. Tell it, speak to it the Tell language neighbor, it take the battle understands. back to the gates. Gambira mugyenzi wawe oti garuzayo orutaro kuriya aha Kigambe muryango. ndikuteera omutwe gurete ebigambo. Gambira mugyenzi wawe oti garuzayo kuriya orutaro aha muryango. Grab your neighbor's shoulder. Kwata aha kibegabega kya Tell mugyenzi him before wawe. you look up, Mugambire oti otakarangiza ahaiguru. check in the foundation first. Kyebera kuriya omu musingye. Because Nitukusiima ahabw'akaire aka. We worship you for all that you've done since morning. Nitukuramya ahabw'obyona ebi waakora kuruga omu kasheeshe. We magnify you for the way you have been working on us since morning. Tuhimbisaize eiziina ryawe ahabw'ebi waanotukoramu kuruga omu kasheeshe. We praise you for your Holy Spirit who is moving through us. Nitukuhimbisa ahabw'Omwoyo Orikwera oriyo naarubata ahagati yaitu. We praise you for the outpouring of repentance. Nitukusiima ahabw'okushuka Omwoyo w'okweteisa omu We maka praise you gaitu. for the word of God that's bringing conviction. Nitukusiima ahabw'Ekigambo kya Ruhanga ekirikureeta okusiingisirizibwa. Conviction of our sins. Okutusingisiriza ekibi kyaitu. Now as we come to the close of this day. Turikuhika aha muheru gw'ekiro eki. We are inviting you Holy Spirit. Nitukwakiira Omwoyo Orikwera. To work in our hearts. Otusaasire obutatiina baatata na baamaawe, tukabarwanisa, tukabateera, tukabajuma. Mukama otusaasire, otusaasire Mukama, otusaasire okwita, otusaasire Mukama, obushambani obutusaasire, abaheereza nibashambana, Mukama abantu nibashambana, kandi abantu b'ebishengyerwa bari omutaano. Mukama otusaasire. Saasira abantu baawe. Okwiba ebintu by'abatahirwe. Otusaasire obushuma Mukama. Otusaasire. Otusaasire Mukama. Otusaasire okureeherera abandi. Mukama ekitinisa kyawe twakibona. Mukama otusaasire. Otusaasire okwetera kintu. Kandi twine kutwara obusingye, kworeka obusingye bwawe. Ai Ruhanga otusaasire, otusaasire Mukama. Yekerebo shetererebo, rikomandererebo Saasira commanding chief, saasira army commander, saasira wa division commander, brigadier commander, Mukama. Saasira abapoliisi, saasira okukyemya kukora. Tusaasire Mukama, Mukama Taata. Obwa busombe ninkushaba ndikugira nti Mukama eki nakyo reka tukigumizemu tushabe Mukama atusaasire. Mbe nimbuuza Mukama ahabw'enki abantu batwaire omukyeno. Yimutsya emikono egyo ogambire Mukama, Mukama nsaasira ahu turemerwe kukora oku tushemereire kukora, ahu tutakozire emirimo yaawe omu maani. Turemererwa obumwe nitukora kakye kwonka tugamba munonga. Eizooba eri Mukama twija omu maisho gaawe, tusaasire obweremwa, obweremwa obuturemesa kunywa, twabura kutwara omurimo gwa omu maisho. Tusaasire Mukama. Oh, saasira, saasira Mukama, saasira Rukiraboona, saasira Ruhanga wa Israeli, omu iziina rya Yesu. Mukama Ruhanga nitwenda kukusiima ahabw'okutuheereza omugisha kweshwijuma, kukuhurira, kukutakira omu kyahandiikirwe ekiri omuri Yoeli eshuura ibiri. Ahabw'okuba ndi ow'embabazi, ku mwakubaasa kuntakira, mwayeta abakazi, mwayeta abaana, mwayeta n'abakuru. Twayeteeranira hamwe omu nteeraniro z'emihanda n'omu maramizo, twataka twarira, twaririra ensi yaitu. Ati ndyakwatwaho, ntambire ensi yaanyu, kandi ngirire esaasi. Buri omwe orikuzaarwa obwa kabiri naatunga eiziba eryo. Irrespective of the religion, praise the Lord. Oyihireho ediini ei orimu, Mukama asiimwe. As long as you have received Christ as your Lord and Saviour, Kasita oba waakiira Yesu nka Mukama wo kandi Omujuni you waawe, have a well within you. omuriiwe nooba waagiramu eiziba. Very important. It comes to a river. Kwonka kyahika aha mugyera. The river serves so many people. Omugyera nigugabira abantu baingi munonga. So God wants us to go beyond the river. Ruhanga nayenda ngu turengye aha Which is a mugyera. local blessing. Nayenda ngu turengye aha iziba. So Ogwo that, n'omugisha ogw'aha so that ngaaro. we, we get rid Ky'omugisha. from Jinja. From Nka Jinja, Jinja. River Nile continues up to Egypt. Omugyera Nailo nigugumizamu guhimintira omu nsi ya Misiri. Millions of people are blessed by a river. Obukaikuru n'obukaikuru bw'abantu buhairwe omugisha ago. Those are the rivers that flow all over this land. Egyo niyo migyera eyaahimintire Thousands ekajanjaara and omu nsi. thousands and thousands of people were touched by that revival, East African revival. Abantu enkumi n'enkumi bakakwatwa okugarurwa busya okwo okwa East Africa. Praise the Lord. Mukama asiimwe. So during the revival, Mbwenu omu bwire bw'okugarurwa busya, every believer is a well. buri mwikiriza n'eiziba. But when you are filled with the Holy Spirit, Kwonka ku orikuheza kwijura Omwoyo the river Orikwera, starts to flow and blesses so Otaasoma bintu byaha.